SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Premye progranm i par Parti Laliberte, IBT. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan nou. Byenveni tou Seselwa. Parti Laliberte i en parti ki pa vin zis letan eleksyon li. Parti Laliberte in formen pour drwa Seselwa, pour get Seselwa, pour get nou pei Sesel. Alor, mon konnen bokou dimoun pe swiv nou dan nou bann forum ki nou fer, dan nou PPB ki nou fer, e nou, nou koz bokou lo bann keksoz ki nou war i pa tro bon, nou koz, nou donn nou lopinyon lo la, e keksoz ki bon osi, nou donn nou lopinyon lo la, nou dir pour dir bon. Akoz nou, nou le meyer pour Sesel. Nou pa vin la pour vin zis kritike, for the sake of kritike, parey bann parti politik in fer dan lepase. Nou, nou le sanz sa latmosfer politik dan nou pei pour avans Sesel pli devan. Alor, zot pou tann nou parfwa, ler zot pou swiv nou forum lo Facebook, bokou dimoun pe swiv nou bann forum. E zot ankouraz nou en kantite, e i donn nou plis lafors pour fer bann video, e pour nou progrese ansanm. Alor, nou ki nou bezwen, se anmenn Sesel devan, bann keksoz ki mal, akoz nou, nou anvi, toultan nou dir, pour dir, Sesel i en pei ki annan larzan, Sesel la bann dimoun devret pe viv byen, nou devret annan the best education, the best health, nou devret annan bann bon delo pour nou bwar, nou devret pe viv tre byen dan nou pei, akoz nou pei i en vre landrwa, en vre landrwa ki nou ti dir, bann settlers ler ti vini, ti dir koumsa, i apel Ile de l'Abondance, zot ti apel li Ile de l'Abondance. Akoz? Akoz everything was there. E nou tou nou konnen pour dir nou pei en zoli pei. Etranze i kontan li en kantite. Alor, nou pa kapab annan zis en zoli pei. Nou bezwen fer son dimoun zoli, son lanvironnman zoli, e dimoun i viv byen, byen, nou bann zanfan i al lekol, bon lekol, i viv byen dan nou pei. Sa ki Laliberte pe rode, e atraver sa, sanmenm sa ki ou tann nou toultan, nou pe koze, nou pe anvoy bann keksoz pour zot tande. Nou'n gard nou promes pour dir Parti Laliberte in reste aktif. Nou'n kree en forum e bokou Seselwa dan lakour in swiv forum. Forum, son bi se en konversasyon. Son bi osi se pour fer lenformasyon piblik an ouver pour Seselwa war sa ki pase, e osi pour nou diskite e fer reflesir lo sa ki pase dan Sesel. Anmenmtan, Parti Laliberte i la pour donn, parey nou'n dir avan dan nou manifesto, pour donn solisyon, pour vreman aktif e proaktif dan sa pei. E mon krwar nou gard nou promes. Ozordi ou war Parti Laliberte i ganny aksepte lo lasenn politik. Parti Laliberte, son manifesto e son standing dan lapolitik, parey nou'n dir avan, i sosyoliberal. Savedir, wi, nou annan en bout sosyo, savedir sosyal ladan, e osi nou liberal, savedir nou kontan entrepreneurship, nou kontan business, nou kontan ki tou bann dimoun dan Sesel in trouv son happiness dan sa bann zil ki nou apel Sesel. E nou dan bon semen, nou progre i la. Mon krwar tou dimoun i kapab konstate ozordi, menm sa ki gouvernman fer ozordi, Laliberte i donn bokou, bokou input, Laliberte i annan son serten pouvwar, e mon krwar Laliberte i kapab vreman fer byen dan en eleksyon. Akoz sa ki nou anmennen pour Sesel, i en keksoz ki annan son kalite. I en keksoz ki parey nou'n dir avan, i annan en pratik ki pli meyer. Nou enparsyal, nou anmenn en keksoz ki nou vreman ganny bokou lenformasyon lo la, e osi nou bann solisyon i profon, nou bann solisyon i fer sans, nou bann solisyon ki praktik, ki fezab, ki demen nou kapab kont lo nou e kont nou bann solisyon. Alors, nou leadership, mon krwar, nou happy, nou vreman osi enjoy nou forum, e nou diskite, nou fer nou konversasyon, e nou envit, nou lib. Nou lespri i lib pour envit bann lot dimoun, parey Msye Ralph Volcere ti la, Msye Etienne Pool ti la, e mon krwar i annan bokou plis ankor, e osi nou lans en lapel. Si okenn dimoun i annan serten lentere, e ler ou sorti lo okenn parti, vini partisipe dan nou bann forum, dan nou bann diskisyon e konversasyon. E sa, mon krwar, sa nouvo stil politik, sa nouvo stil viv avek en kalite lavi ki fer lekspre petet fer war bann dimoun pour war sa en modernite, sa modernite Sesel ki Parti Laliberte i anmenn ozordi dan lasenn politik. E avek sa, mon krwar, mon remersye tou dimoun, bann telespektater, bann dimoun ki swiv Laliberte. E en bon swa pour pran par dan sa bann konversasyon e dan nou bann diskisyon, akoz wi, nou annan swa sa ki nou fer, e nou fer sa pour kree en pli bon, pli zoli, en pli meyer Sesel ankor. Alors, mersi ankor. Lo lapar Parti Laliberte, mon ti a kontan dir en gran, gran mersi pour pep Seselwa an zeneral, e osi pour tou bann ki'n partisipe pour ede pour fer sa lafet ki'n pase de trwa semenn pase en gran sikse. Sa lafet ti, byensir, ti nou lendepandans, e son lenportans se ki lendepandans i mark nou nesans. E sa lespri ki nou dir mersi akoz zot partisipasyon, e sa lespri ki nou ti war dan Sesel, sa lespri linite, ki nou, dan Parti Laliberte, nou krwar bokou, akoz nou krwar ki nou pep, nou pei, i bezwen ini. Ti en moman pour la, pour nou montre, pour dir nou bann vre patriyotik, nou bann vre patriyot ki krwar dan nou pei e pa dan en parti politik ou dan bann mouvman whatsoever. Sesel i pour nou, Sesel i pour tou dimoun. Letan i annan bann aktivite nasyonal, tou dimoun i devret ganny ankouraze pour partisipe, akoz sa i anmenn linite parmi nou, i anmenn sa lespri fraternite osi ansanm. Nou annan nou bann diferans politik, nou annan nou bann diferans ideolozi, nou bann diferans larelizyon. Me pa sa ki anpes nou kapab zwenn ansanm pour nou kapab zwir ansanm pour bann travay ki nou'n fer, pour bann progre ki nou'n fer dan sa bann dernyen 50 an. Alors, ankor enn fwa, mon dir sa pep felisitasyon e en gran mersi, akoz i ti en reisit. Lemonn enternasyonal ti la pour vwar nou, pour selebre avek nou pour sa moman. E ki pli gran plezir pour ganny tou sa dimoun e bann gran sef deta, bann gran, gran pei avek nou pour selebre sa moman avek nou. Alor, pep Seselwa, si nou kontinyen dan larout kot nou annan sa linite, kot nou annan sa lespri fraternite, Sesel i pou bouz bokou devan. Nou pou kalkil nou frer akote nou avan ler ki nou mazin nou lekor. Pa i ti pou byen pour en Sesel kot nou tou nou caring pour enn a lot? Pa i ti pou byen pour en Sesel kot nou la, nou tou nou pe protez enn a lot, nou zanfan, nou bann zenn dan lasosyete? Byensir, i ti pou en bon keksoz. Akoz nou, dan Laliberte, ki nou krwar ladan, se en better Seychelles, en meyer Sesel pour tou dimoun, pour viv byen dan larmoni, dan lape e dan linite. E avek sa, mon a dir zot mersi e pas en bon wikenn. Seselwa, Parti Laliberte in apresye en kantite le 29 Zen. I ti vin le 28 Zen aswar, in vin le 29 Zen. Akoz zot in desann an gran nonm. I parey an 76, ler nou ti ganny nou lendepandans. Mon ti la, mwan. Nou ti desann an gran nonm, nou tou nou ti parey frer ek ser. E mwan ki mon pli apresye, se zot in montre pour dir zot pa ekout personn, pa ekout en parti politik, li annan en pwennvi li, ki'n dir pa desann. Zot in montre pour dir nou Seselwa, e nou lendepandans i vin avan parti politik. Wa? E sa i montre zot Seselwa pour dir lafors, power i ek zot a tou moman. The power is with the people. Ou konpran mwan? Personn pa kapab fer ou nanryen. Napa okenn parti politik, okenn prezidan, okenn gouvernman ki kapab fer ou keksoz mal. Akoz zot tou devret travay pour ou. Bann parti politik devret travay pour ou. E mwan ki mon le war, mon le war en Sesel ini. Ini. Nou kapab annan nou diferans, me selman nou inifye. Nou viv parey frer ek ser, parey nou ti viv dan lepase, dan Sesel la. Avan lendepandans, zot rapel? Koumsa ki nou devret pe viv. Annan napa, nou devret viv parey. Alors, Laliberte i swet zot tou de bon. Mersi. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan nou. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IBT. Aprezan, i progranm par United Seychelles, US. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Sesel. 50 an pase, nou pti nasyon zil ti fyerman zwenn sa gran fanmir bann nasyon endepandan. Ler paviyon desann avan, mon ti dan gard SSU. Mon ti fer dril sa lepok. Ler paviyon monte, paviyon desann. Sa zour nou ti fer en dril pa koze. Mon pa konnen si dimoun i konnen sa, en dril pa napa komann. En demi syek pli tar, Seselwa sorti partou dan tou distrik e tou zenerasyon ti reyini pour selebre sa letap ekstraordiner. Nou zibile lor. Sesel antye, bann batiman, Seselwa e Victoria ti'n abiye dan en losean ble, zonn, rouz, blan, ver. Depi devwalman lorloz ziska lazwa lo figir sa zenn garson dezabilite ki pour premye fwa in kapab temwanny pour li menm ler lesyel ti eklere avek fe dartifis, okour sa 13 prosen minit, nou revizit bann moman for sa selebrasyon istorik e ekout lavwa sa pep ki'n fer sa levennman enn memorab. Pe enport si ou regard li atraver lizye politik ouswa sivik, mesaz laniverser 50 an Sesel, se ki responsabilite sa prosen 50 an ki pou vini i reste lo zepol sak Seselwa. Malgre ki lopozisyon in boykot nou selebrasyon e anvoy plizyer mesaz pour dir Seselwa pa desann, me okontrer pa sa ki'n vwar. Bokou dimoun ti'n vini, ti'n ralye. Sa dan li menm i en mesaz tre for e kler ki lafors Sesel i dan son pep. Seselwa, Seselwa. Depi son linogirasyon an 1903, lorloz in travers sak zenerasyon lavi Seselwa. 123 an, lorloz in debout fyerman la dan leker Victoria. In vwar zenerasyon apre zenerasyon vini e ale. Pour en moman, annou reflesir e regard en moniman ki'n trankilman temwanny devlopman, sanzman e pasaz letan sak letap listwar Sesel. Lorloz i en moniman ki'n byen ganny apresye par nou pep e osi par bokou viziter. Devwalman sa proze i annan en sinifikasyon spesyal ozordi, espesyalman akoz Sesel pe selebre son 50 an lendepandans, en moman inoubliyab dan listwar nou pei. I fer nou rapel kote nou sorti e ki distans nou'n arive dan devlopman nou pei. Seselwa, Seselwa. Selebrasyon 50 an ti fer mwan fyer. Nou tou ansanm, nou ti koste, me selman ler nou pe gete, sa pei i apel pour nou tou. Nou bezwen koste ansanm pour nou selebre nou selebrasyon 50 an. 50 an i en letap enportan e memorab e i fer nou rapel ki sak zenerasyon i annan en responsabilite pour kontribye pozitivman dan lavenir Sesel. Konman ansenyan, pour mwan, patriyotizm, i pa zis dir nou kontan nou pei, i pa zis dir, i pa zis pour nou flot nou paviyon o anler, i pa zis osi pour nou debout fyer pour sant nou imn nasyonal, me i osi pour nou annan nou bann zanfan ki ganny konfye a nou a ker, annan lanmour, annan konpasyon pour sa bann zanfan ki dan nou ker, e ki nou edik zot, zot osi, pour zot vin bann bon sitwayen pour demen, edik zot pour zot annan lanmour pour zot pei, pour zot annan sa responsabilite pour zot protez lanvironnman e patrimwann nou pei. E malgre nou annan bann responsabilite diferan, be nou tou nou pe servi menm nasyon, menm pei, menm patri. Lendepandans sa vedir ki mwan ek mon pei, nou kapab pran desizyon dan nou prop lanmen. Dan mon 68 an ki mon annan, mon'n war en kantite devlopman ki'n arive dan Sesel pandan sa 50 an. En kantite. E sa ki mon ti a swete, ki sa bann zenerasyon dan lavenir i kontinyen konstri Sesel, i kontinyen a bati nou pei, e nou kontinyen ini antre nou. Toudilon bann selebrasyon, nou zibile lor, en mesaz ki'n kontinyelman ganny repete, se lavenir Sesel i apartyen a lazenes. Nou'n erit en zoli pei, e dezormen i nou responsabilite pour protez li e ede devlop li. Mon fyer listwar Sesel e mon osi tre antouzyastik e eksite pour lavenir. Petet enn bann pli gran mesaz ki'n sorti for dan sa selebrasyon 50 an, se lafaz patriyotizm. Atraver pei, nou sitwayen pa'n zis koz lo selebre nou lendepandans, me osi lo zot responsabilite pour pran swen avek nou pei, pour protez nou lanvironnman, pour respekte nou prosen e pour kontinyen kontribye pozitivman dan devlopman nasyonal. Mon mesaz pour bann zenn, listwar Sesel i pour nou tou. Nou etidye li, nou debat lo la, e apre nou retir bann leson. Nou laniverser 50 an i fer nou reflesir lo nou lorizin e ki direksyon nou swete pran. Pe enport nou lopinyon, nou tou nou benefisye ler Sesel i reisi. Seselwa, Seselwa. Ozordi, inovasyon pa limite zis dan bann laboratwar e dan sant resers. Ozordi, inovasyon i dan bokou lantrepriz ki servi, adapte transformasyon nimerik. Sak agrikilter ki adopte bann teknik modern pour kiltiv bann prodwi agrikol, sak zenn antreprener ki devlop en nouvo solisyon, e sak sitwayen ki oze pans diferaman. Prezans sa kantite biznes e exhibit kot Expo in demontre ki Sesel i pare pour anbras lavenir atraver sa legzibisyon. Nou'n vwar kreativite, nou'n vwar rezilyans e osi lanbisyon pep Seselwa. Nou'n vwar biznes pe adapte avek bokou nouvo larealite. Nou'n vwar antreprener ki'n idantifye nouvo loportinite, fason fer keksoz. Nou'n vwar solisyon ki kapab ranforsi nou lekonomi, amelyor lavi nou popilasyon. En seremoni senbolik kot bann Seselwa ki zot osi ti pe selebre zot 50yenm aniverser, ti koup en gato. Apre ti osi moman pour onor de vedet dan lanmizik Sesel ki'n toulezan, pandan sa bann dernyen 50 an, zot sanson lo premye zour lendepandans in rezonnen partou atraver Sesel. Expo, nou konnen ti feature bann live entertainment, lakwizin tradisyonnel, legzibisyon agrikol, demonstrasyon teknolozi, aktivite lafanmir, bann display kiltirel e biznes. Tou sa in anmenn ansanm tou sekter nou sosyete dan en vre selebrasyon linite nasyonal. Seselwa, Avek en lespri patriyotizm, linite, lafyerte nasyonal, de milye Seselwa ti ranpli Stad Linite pour selebre nou 50 an lendepandans. Mon pa'n la pour mon temwanny premye zour lendepandans Sesel, me selman mon fyer pour form parti sa group ki ti pe fer adaptasyon pour rakont listwar Sesel ki'n arive pandan sa 50 an pase. Ti en moman ki ti inoubliyab, e ozordi mon santi ki mon en zenn ki pe form parti sa listwar Sesel. Mon proud, mon war mwan osi konman Seselwa form parti sa selebrasyon akoz mon war tou son lanpler, deor, latmosfer, andan, e dimoun ti dan en lanbyans ekstraordiner. Ler ti dan semen, ti napa ta dimoun, zis get sa lannen, dimoun pa ganny plas dan sa gro stadium ki annan. Mon ti a kontan, a sa pwen, remersye gouvernman pour fer sa lazournen nasyonal, enkli nou lazournen Konstitisyon, enn ki tre memorab e enn ki pep Seselwa, mon krwar, pa pou oubliy zanmen. Osi felisit e remersye Prezidan pour son lentere spesyal, son lentere personnel ki in mete dan lorganizasyon nou 50yenm laniverser lendepandans. En kantite zefor par deryer rido ki Prezidan in fer. Sanpyon, napa enn ankor. Tou dimoun i dir ou zanmen zot in ganny en selebrasyon koumsa. Me mon ti anvi desann anvil, mon ser, mon pa kapab, mon malad. Zenou pa bon, konman pou al danse. Selebrasyon i fantastik, byen, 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 kantite. Mon pa ti ekspekte ti pou koumsa. Wa, mwan yer mon war lo televizyon, be si mon ti al anvil, kekfwa mon ti a war plis ki sa. Be sa ki mon war, korek. Non, be parski enpresyonman sa prezidan ki zot in met avek, koman i apele sa, drone. Wa, be zanmen mon deza war sa, mwan. Be sa i fantastik, normal, wi. Toudilon bann selebrasyon, en mesaz for e kler in resorti. Lenportans prezerv linite nasyonal anmezir ki nou kontinyen envestir dan fitir zenerasyon. Ansanm, pep Seselwa in selebre 50 an lendepandans avek lafyerte dan zot leker, ini dan nou bann aksyon e avek lespwar pour zenerasyon lavenir. Dan listwar, bann pei ki'n ariv alaoter se bann ki'n ini dan zot vizyon ek zot bi. Progre pa'n zanmen realizasyon zis en dirizan. In sorti dan zefor kolektif sitwayen ki krwar dan zot desten komen. Ozordi, plis ki zanmen, nou bezwen anbras linite konman fondasyon pour devlop nou pei, ranforsi nou lekonomi e lev nou sosyete. Divizyon i fer nou feb, linite i miltipliy nou lafors. Linite pa vedir tou dimoun parey. I vedir respekte diferans pandan ki nou konsantre lo bann lobzektif komen, prosperite, lazistis e dinyite pour tou dimoun. Devlopman pa ganny mezire zis par larises, me par loportinite. Akse a bon ledikasyon pour sak sitwayen, travay ki annan dinyite e sans pour dream big. Kan nou kas baryer inegalite e ankouraz enklizyon, nou asire ki progre i ganny partaze e reste dirab. Progre pa en rev ki lwen, se en responsabilite ki a nou laporte ozordi. Ini dan vizyon, nou kapab batir en pei kot prosperite i partaze, dinyite i ganny respekte e loportinite i an abondans. Konman en pep, nou bezwen aprann depas politik negativite, kot serten politisyen dezespere pe rod relevans apre zot letan pouvwar in fini. Zot rikord i marke par bann dega e mank responsabilite ki'n arive anba zot gouvernman. Olye les sa bann dimoun distrer nou avek retorik divizyon e mansonz e kalomni, nou devret konsantre lo sa ki vreman enportan: konstrir en lavenir baze lo linite, progre ek responsabilite. Pei pa pou ganny met otaz par bann ki konn zis zot benefis personnel. Vre dirizan i pa ganny mezire par lafason ki zot tay deryer o pouvwar, me par lafason ki zot servi lepep avek lentegrite ek vizyon. Kan nou depas sa tapaz politik ki'n fini fel, nou kapab met nou lenerzi lo sa ki vreman konte: ranforsi nou lekonomi, lev nou sosyete e asir loportinite ek progre pour tou nou sitwayen. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, En sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan, i progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Ser, frer, lepep Seselwa, byenveni pour en lot progranm SPNM pour ozordi. Ozordi dan nou progranm, nou pou eksplor size ledikasyon. Konstitisyon Sesel i garanti ledikasyon gratwit minimum 10 an pour tou sitwayen. Ozordi, sa in ariv ziska nivo S5. Dapre Konstitisyon Sesel, i dir ki Leta i bezwen asire ki bann progranm ledikasyon dan lekol i vize ver devlopman konplet en dimoun. I osi dir ki Leta i bezwen ofer pour sak sitwayen, baze lo zot kapasite entelektyel, loportinite ek fasilite ledikasyon egal, an plis ki sa peryod obligatwar. Konstitisyon i donn paran sa swa pour swa fer zot zanfan al lekol obligatwar dan lekol peyant oubyen dan lekol Leta. Apre laprantisaz obligatwar segonder, gouvernman baze lo swa e performans zanfan, i ofer lekol pos-segonder gratwit. Si en dimoun i kalifye pour labours, gouvernman i menm pey labours gratwit pour sa sitwayen. Menm si Sesel i renonmen dan lemonn pour donn tou son sitwayen loportinite egal pour ledikasyon gratwit, ki prodwi bokou bann profesyonnel edike, e Seselwa i briye dan lemonn antye, sa i pa vedir ki nou sistenm ledikasyon napa bokou defi. Bokou reform in pran plas depi bann lannen 70, kot lekol in sorti dan lanmen legliz pour vin lekol Leta. Enn bann premye reform sete pour aboli sistenm lekol akademik ek vokasyonnel, fer bann fiy ek bann garson lekol ansanm, garanti ki tou dimoun i ganny loportinite egal, e Leta i al menm fer ledikasyon gratwit vin en drwa konstitisyonnel. Serten sa bann reform in ganny vwar konman bann regresyon. Lentrodiksyon lekol segonder, kot bann zanfan i sorti dan bann lekol primer e vin ansanm, i osi en defayans ki'n ganny fer sorti. Louvertir e klotir NYS, eksetera. Bokou konsern in leve lo performans bann zanfan dan nou lekol, espesyalman avek sistenm kot zanfan pa kaye, me plito monte otomatikman lo lot nivo. Bokou dimoun i panse ki sa i demotiv bann zanfan e pa pouse pour fer zot performe. Performans bann zanfan dan legzanmen nasyonal P6, ki mwens ki 50% zanfan i ganny grad A oubyen C, i reste en konsern. Lezot konsern i defayans nou bann zanfan dan size lasyans ek matematik, deteryorasyon dan performans bann garson e amelyorasyon kontinyel nou bann fiy. Enn bann pli gro konsern se nivo disiplin dan nou lekol e sitiasyon ki ti byen anba kontrol me ki'n deteryore, kot menm bokou ansenyan in degoute e kit profesyon e bann mis i menm pa santi zot an sekirite. Sa sitiasyon ti menm pet an fler an 2017, kot nou ti vwar en group ansenyan fer demonstrasyon pour demann en lekol plis an sekirite, kot zot kapab travay dan en lanvironnman sen e sof, kont okenn latak, retalyasyon zanfan ek zot paran. Nouvo Minis David Pierre i pe kontinyelman dir ki son minister i anvi adres sa problenm, parey nou vwar dan sa progranm Tet a Tet. Enn bann fakter pli enportan pour mwan konmans avek, se sa size disiplin. Ou pa kapab annan en lekol ki son lanvironnman pa conducive pour sa zanfan aprann oubyen pour sa mis ansennyen. So, pour nou, sa i primordyal. Se pour sa rezon ki nou pe pran bann mezir sever, me firm e fair pour nou kapab anmenn disiplin dan lekol lo sa nivo ki pou permet nou ganny sa lekol ekselans e permet nou kapab annan sa lanvironnman pour marmay kapab aprann. Malerezman, sa problenm disiplin pa nouvo. Plizyer lezot minis ki'n vin avan li in fer menm promes pour adres sa problenm. Nou pe vwar bann nouvo patern kot depi dan nou lakour e osi dan nou lekol ki nou pa ti vwar avan. Sitiasyon kot paran i bezwen anmenn zot prop zanfan tribinal pour met en lord kont sa zanfan pour pa fer vyolans kont li. Enn bann nouvo fenomenn ki bokou nou'n vwar lo medya sosyal, se lager bann zanfan dan lakour lekol e an deor, sitiasyon parey bullying, eksetera. Tou dernyerman, in annan en nouvo lanpler ki nou pe vwar, e sa se lager antoure. Parey nou kapab vwar dan sa klip ki ti lo paz medya sosyal e ki ankor lo bann paz medya sosyal ozordi. Sa sitiasyon kot en group zanfan i atak en sel zanfan e tap li koudpwen, koudpye e menm pil lo sa zanfan. Sa pe tromatiz paran e bokou zanfan, parey nou tande e nou'n vwar dan sa post medya sosyal. Rezon ki SPNM pe lev sa size, se ki lenformasyon ki nou pe resevwar, se ki napa ase gran aksyon ki'n ganny pran avek bann zanfan ki'n komet bann tel lofans. Annou ekout en kou konsern en paran ki son zanfan in pas dan en sitiasyon similer. Nou'n bar lavwa sa paran pour proteksyon sa zanfan. Bonsoir à tous. Ozordi mon la pour mon eksprim mon konsern lo nou ledikasyon nou bann zanfan, lo lekol kot zot ale. E mon ti ava kontan ki bann paran i vin ansanm osi pour nou kapab fer en diferans dan lavi nou bann zanfan. Mon en paran ki'n eksperyans en keksoz ki vreman tromatizan e in fatig lavi mon zanfan, menm son ledikasyon osi. Kot lekol in ganny bate avek en group zanfan e zot pa'n respe sa teacher ki ti around. Zot in bat li e in vreman port domaz. E vreman sagrinan pour nou vwar sa pe arive dan nou lekol, dan lekol segonder. E i pa fer premye fwa ki arive. Mon ti ava kontan lans en lapel avek nou bann paran pour nou kapab fer en sanzman dan lavi nou bann zanfan, dan ledikasyon. Ki mannyer sa sitiasyon in ganny handle, mon pa satisfe ditou, parski mon zanfan in mank lekol apepre 6 semenn, personn pa'n reach out pour gete si i bezwen lead, si i bezwen counselling, sikolozikman ki mannyer i pe handle sa bann sitiasyon. Mon'n fer call diferan landrwa, zot tou zot pou get back ek mwan, me in vreman, vreman drag. E mon zanfan, pandan sa 6 semenn, in sey retourn lekol en zour, apre lannmen pa'n kapab al ankor, in sey ankor en lot zour, i pa'n kapab ale menm. E mwan konman sa paran, mon pa ni ti kapab donn li sa lasirans ki pou dir tou keksoz pou oke. Mon pa'n kapab dir li pou dir sa pa pou ariv ankor avek li. Parski sa bann zanfan ki'n komet sa lofans pa ni'n ganny pran o serye, e zot pa ni'n ganny donnen en disiplin ki pou kapab montre kantite grav sa i grav. Zot in ganny donnen 10 zour sispann al dan lakour, apre se tou. E pa ni zot tou osi ki ti involve ki'n ganny donnen sa. Me mon'n menm al kot lapolis pour sa, me ziska prezan mon pa satisfe ditou avek sa bann rezilta ki mon pe gannyen. E menm i annan landrwa ki napa okenn rezilta. So, konman en paran, mon vreman konsernen ki mannyer nou zenerasyon osi pe vini konman en sitwayen Sesel, ki mannyer nou fitir i ete dan lanmen sa bann zanfan ki pe grandi, ki demen pou vin adilt. Si ozordi zot pe fer en lofans koumsa e zot pa pe ganny mete asize pour fer konpran pour dir sa i mal, e zot pa pe ganny follow up, zot pa pe ganny sa counsel, zot pa pe ganny sa led ki zot pe merit gannyen, demen kote nou pou ete dan nou sosyete? So, mon pe vin devan la pour mon demande annou fer en sanzman dan sa ledikasyon, dan sa sistenm, akoz nou annan nou bann zanfan ki anvi aprann academically, nou annan nou bann zanfan osi ki i for lo zot skills. So, akoz napa en separasyon kot tou sa bann zanfan, sakenn pe fer sa ki zot kontan e sa ki pou benefisye zot dan zot fitir. Tandis ki pour le moman, bann zanfan ki pa tro enterese dan akademi, zot pe zis fer nwizans dan lekol, e se sanmenm sa bann zanfan ki pe kree bann sitiasyon parey ki mon zanfan in pas ladan. So, mon ti ava kontan ki pou dir minister e menm lapolis osi, i pran sa bann ka serye. Annou vreman, letan sa i arive, annou vreman met en lanmen ansanm e annou fer arive, i pa fer sans pour gete lekel ou, kote ou ete, kote ou pa ete, me selman annou vin ansanm konman sitwayen Sesel e bann Seselwa, annou travay ansanm pour nou bann zanfan, pour nou fitir. Se sa ki pli enportan. Annou tyonbo lanmen sa enn ki'n ganny tromatize, annou fer li konnen pour dir nou la pour li, nou konpran li e nou anvi siport li pour li get better. Annou tyonbo lanmen sa bann osi ki'n komet sa lofans, annou fer zot konpran pour dir sa i mal e i pa pe merit ganny tolere. I pa zis en pti ka, akoz ziska prezan, mon mazinen sa bann zanfan pa pe pran sa o serye, e zot pa ni vwar sa konman en gran keksoz. Menm paran sa bann zanfan pa ni pe pran sa o serye. So, ki nou, nou pe fer konman en kominote pour nou kapab ed nou bann zanfan, nou fitir ki pe monte, nou zenerasyon ki pe monte, pour nou kapab met zot dan sa bon semen, ki demen zot pa pe lager antre zot, demen zot kapab debout for konman en nasyon, e Sesel i ava kapab fyer pour sa ki nou ete. So, ozordi mon lans en lapel avek tou paran, annou debout for, okenn zot ki'n pas dan sa bann sitiasyon, silvouple, pa reste trankil, annou fer nou lavwa tande, e annou vin ansanm pour nou rod en bon solisyon pour sa. E mon ti ava lans en lapel osi avek Minister Ledikasyon, avek lapolis, ek tou bann ki konsernen, silvouple, annou met plis lanfaz lo sa, akoz i vreman kas nou leker konman paran, e mwan menm mon pa ni santi mwan safe pour mwan anvoy mon zanfan lekol anymore. I vreman efreyan, e i vreman sagrinan, e sa sitiasyon pa merit pe ganny repete ankor e ankor dan Sesel. Sesel i sitan pti, e mon mazinen nou merit pe viv ansanm an larmoni. So, annou rod en fason pour nou kapab met en solisyon avek sa bann problenm. Mersi. Nou krwar ki Minis i annan plan pour ogmant saler bann ansenyan e donn zot en nouvo skim apartir sa lannen. Nou osi okouran ki i annan plan pour annan en sant vokasyonnel nasyonal. Tousala i bon, me SPNM pe demann solisyon imedyat. Fodre adres sa sitiasyon vyolans dan lekol ozordi. Fodre pa ki en zanfan oubyen en group zanfan i panse ki sa i akseptab e fer sa ki zot anvi avek lezot. SPNM i tre konsernen avek sa sitiasyon akoz i annan potansyel labi seksyel e menm lanmor. Fodre ki zanfan i konpran ki bann tel lofans i en krim e ki annan potansyel pour kondannen menm dan prizon zanfan. Fodre ki nou lekol i vin sen e sof e ki paran pa mars lafreyer ki prosen video ki pou monte lo medya sosyal se pour son prop zanfan ki'n ganny bate dan en fason orib par lezot. SPNM i osi promet ki nou pou anmenn nou prop kanpanny pour edik bann zanfan kont vyolans dan lekol. Mersi byen pour swiv nou progranm, nou ava rezwenn laprosenn fwa. Sa ti progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Aprezan, i progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. En gouvernman i reprezant en pei avek son pep. Letan en gouvernman i fer sa ki byen, se pei avek son pep ki benefisye. Me letan en gouvernman i pran bann move desizyon, se pei avek son pep ki soufer lekonsekans. E i menm annan letan ki lekonsekans i enkli lanbarasman. Ozordi dan nou progranm, nou pou kouver kat size ki anglob de lanbara diplomatik avek de lalwa ki al kont nou Konstitisyon. Anfen, petet i krwar Sesel i pour li, Me selman nou bezwen fer li konnen pour dir ki Sesel i reste pour Seselwa. Worst president ever. Yogurt i vin dan 800 000 yogurt pour State House. Ozordi, Sesel i annan li en prezidan ki ranpli ek laenn, ki pare pour li fer tou pour atak son oponan politik a tou pri. E dan sa prose, i ridikiliz son lekor e osi nou pei, lokalman osi byen ki enternasyonalman. Sa sitiasyon ki i ti monte lo televizyon dan son press conference State House, ti pe koz en bann keksoz ki i pa'n rod son lenformasyon byen, in mont lo medya nasyonal, in fer bann fo deklarasyon ki finalman, ler i al dekouver, sa bann dokiman ti pour UAE. E prezan, ou'n al anbaras nou, ou'n fer en ta politik bon marse avek en bann keksoz ki sitan senp, ou ti bezwen rod byen lenformasyon, e prezan sa bann lenformasyon in ganny pibliye dan zot zournal People, sa bann dokiman i sorti dan biro gouvernman, zot gouvernman ki o pouvwar, zot zournal ki'n pibliye, i vin en espes lanbara. Mon pa konnen konbyen tonn manze, 800 kilogram diri, nou annan tou en lalis, yogurt, 800 000 yogurt pour State House. E i ale lavyann, kabri, mouton, tou, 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 you name it, ou a krwar State House ti annan en supermarket. I anbaras son lekor, i anbaras en pei, i anbaras en nasyon. Ou konnen tou keksoz se pour rod imilye mwan. Me selman, souvan, dan pe rod imilye mwan, zot anbaras zot lekor. Sa zafer UAE e sa zafer yogurt. Zot ti pe esey imilye mwan konman prezidan. Me selman finalman, in vin en lanbara pour nou konman en pei, e anmenmtan osi vizavi UAE, parski nou'n dekouver ki pour dir pa State House ki ti pe fer sa bann enportasyon, me ki zot in melanz bann keksoz ansanm, se zot ki'n bezwen al dir ki zot in fer en fot. Alors, se sa, ankor enn fwa, sa move lentansyon ki fer ki nou ganny imilye konman en pep, me osi li konman prezidan, i imilye son lekor. E ou ti ava krwar ki zis en lanbara ti ava ase. Me non. Zis en mwan pli tar, Dokter Herminie i retrenn Sesel dan ankor en lot lanbara. Sa fwa si, avek en lot pei zanmi. Seychelles created a brand new presidential distinction called Guardian of the Blue Horizon. 4 days later, they handed it to Narendra Modi. That timeline alone raised questions, but then came the certificate. Modi's party shared the image online. An Indian journalist flagged it immediately. The document carried an AI watermark, meaning it was AI generated. An Indian fact checker then found three spelling mistakes baked into the official seals. Republic with two Bs, Seychelles with two Es, and the Latin inscription had entirely incorrect lettering. Menm nou coat of arms, i annan lerer lo la. E ler mon gete, Dokter Herminie i koz zis about AI, i paret mwan in fer AI fer tou son keksoz. Did Seychelles create a rushed AI-generated award for Modi because India was handing over $175 million? Fodre nou tir sa lanbara lo Sesel. Mon pa krwar ki i akseptab pour en gouvernman fer sa bann kalite fot koumsa. E i paret mwan pour dir pa'n fini. La zot le al fer menm fot avek Premye Minis Ramgoolam, ki zot in kit ater dan sa sekans, zot pa'n donn li son rekognisyon ki devret annan. La, konman en last minute thought, zot in dir pour zot pou fer enn pour Msye Ramgoolam. I vreman fer lapenn, i vreman en gran lanbara pour tou dimoun, pour Sesel, pour pep Seselwa, akoz nou'n servi son bann senbol nasyonal pour fer bann keksoz ki pa zoli avek, pour Lenn, ki li osi son Premye Minis in anbarase, la prezan pa anbaras Premye Minis Ramgoolam ankor. Come on. Tou resaman, nou'n vwar ki ladministrasyon United Seychelles in anmenn de nouvo lalwa ki al kont prensip nou Konstitisyon. Sa i lamannman lo lalwa SBC. Me en move keksoz i pe fer. I pe pran medya, i pe met dan son pos pour li kontrol medya. I pa kapab kontrol medya. I sipoze pour tou Seselwa, medya. I pa sipoze pour en sel, pour en parti politik. Anfen, petet i krwar Sesel i pour li, me selman nou bezwen fer li konnen pour dir ki Sesel i reste pour Seselwa. Li anvi war li lo televizyon toulezour. Konmsi konman ou met sa nouvel 8 er la, ou war i son figir menm. Ou war zis li, pa anvi konnen kwa ki pe pase ankor. I koz bann keksoz ki li menm menm i pa konnen dan ki lartik 100, san sepa konbyen. E letan nou koz lo divergent views dan Konstitisyon, lartik 100, whatever. Worst president ever. Pli bon prezidan ki'n deza egziste Sesel, John Charles Wavel Ramkalawan. Pli bon prezidan ki deza egziste. Si nou pa fer Wavel tournen la, pei pe al pli dan trou, pli dan trou, pli dan trou, pli dan trou. Nou'n ganny dir pour dir zot pe anmenn lademokrasi e latransparans. Me nou Konstitisyon, mwan mon'n travay lo Konstitisyon. Lartik 168 ki dir klerman, medya ki ganny finanse par Leta, medya piblik, i bezwen endepandan. Alors, eski Vis Prezidan Sebastien Pillay pa konn son lalwa, pa konn Konstitisyon, pour dir sa i en keksoz ki enshrined dan nou Konstitisyon? Zot in koz lo lendepandans lo isi laba. Me selman personn pa koz lo lefe ki tou sa lendepandans zot ti pe rode, zanmen zot in deza fer enshrine dan lalwa en clause kler ki dir pour dir ou pa kapab annan lenterferans gouvernman dan travay SBC. Dan lepase, in annan plizyer latak lo SBC. Msye Herminie menm ki'n dir ki SBC parey en peroke lo zepol Ramkalawan. In vin en peroke lo zepol Ramkalawan. Tou sa ki Kalawan i dir, i repete. Se bann lensilt ki'n ganny fer, ki pa'n devret et. Akoz SBC li menm li, atraver son CEO, in vini apre in dir pour dir i pa'n gannyen sa bann presyon sorti kot LDS. Par kont, depi ler gouvernman US in ariv o pouvwar, CEO in dir klerman pour dir presyon in enorm lo li. Si nou pe koz lo lenterferans, mon'n la pour preski 9 an la. Me sa dernyen 6 mwan ou 7 mwan, personnelman, mwan, i letan ki mon'n ganny plis threats, lensilt e presyon. Zot ki pou dir SBC ki pou fer, la nou'n fini vwar la. Tou le swar, ou war Dokter Herminie avek VP lo televizyon. Zot pe servi medya nasyonal ki ganny peye par taxpayers' money pour fer tou zot bann azanda politik, fer bouze zot bann keksoz politik. Me dan lepase, si ansyen Prezidan Ramkalawan ti mont lo televizyon, zot ti konplent, dir i lo televizyon, tou keksoz. Tou le swar ou tann Msye Ramkalawan dir sa. Msye, tou le swar. E la zot vini, zot fer pli worse ki sa. En lot lalwa ki'n lev bokou konsern e menm lafreyer parmi popilasyon, i sa lalwa Drugs Enforcement Agency. La i le met sa lalwa ki li ki pran sarz lo sa kote Drug Enforcement Agency ki zot pe met an plas. Be en prezidan pa sipoze pran sarz sa li. Sa i sipoze tonm anba lapolis pour deal avek. Be li, savedir si i pa dakor ek ou, i kapab servi sa konman en fason pour li entimid ou, pour li vin devaliz kot ou, fer nenport kwa avek nenport ki dimoun, e ou, ou pa ni pou kapab ni prosekit sa bann dimoun, ou pa ni drwa tir zot portre, ou pa ganny drwa konnen lekel ki vini. Be mwan, si en boug i antre kot mwan dan en mas, mon bezwen defann mon lakour. E prezan ki arive, eski mwan ki an tor, oubyen sa dimoun ki an tor? Me la mannyer keksoz i vini, savedir, ou si en boug i vini dan en mas antre kot ou, la ou ki an tor la. Ou bezwen les sa bann dimoun, e ou pa ni pou konnen, e sa i kapab ganny servi konman en move zouti. I annan dimoun out there, deor la, ki kapab servi sa pour al fer bann latak kot bann dimoun. Sesel, nou ganny dirize anba en konstitisyon. E nou konstitisyon i donn lapolis responsabilite pour lord ek lape. Letan nou'n fer 10yenm lamannman, i kler ki pou dir, letan militer i pou asiste lapolis, se lapolis ki diriz okenn loperasyon. Me la, souden, nou ganny en lalwa, sa nouvo lalwa NDEA, ki zot pa pou raport avek lapolis, zot pa tonm anba lapolis, me pour premye fwa dan nou pei, en lafors disipliner pou reponn direkteman avek Prezidan pour bann lofans drog prensipalman. Sa i kont nou Konstitisyon. E petet se pour sa rezon ki olye, parey i abitye fer, parey pour lalwa SBC, kot in anmenn dimoun pour sinyen, pour montre ki mannyer i sinyen e tou, sennla nou pa'n tann nanryen zis in gazet li anba anba e lalwa i pran lefe. I kont nou Konstitisyon e nou Seselwa nou bezwen ouver nou lizye lo bann keksoz parey. Fransman, nou pei pe pran en move direksyon e si nou pa fer atansyon, nou pou tonm dan en presipis. Mwan, mon ti a kontan pas en mesaz kler ek Seselwa, mwan. Annou aret per, annou debout, annou fer tande nou lavwa. Frer ek ser Seselwa, nou pa pou kapab zanmen kree en pei baze lo vanzans ek laenn. Malerezman, se sa ki nou pe war ozordi. Olye ki nou avans devan, nou trouv nou pe retourn an aryer. Nou pei pa kapab kontinyen dan sa direksyon. Akoz i enportan pour nou regard Sesel. Sesel i nou manman, me anmenmtan osi i nou zanfan. Kot nou bezwen pran swen avek li pour asire ki nou kontinyen mars dan bon direksyon. Mon kontan ki ozordi Seselwa i realize ki ladministrasyon LDS ti pe travay pour tou Seselwa, pour sak zanfan Seselwa. Alor, annou pa perdi lespwar, annou kontinyen debout for, akoz nou tou nou annan sa responsabilite pour asire ki nou pei i mars pli lwen e nou, konman bann sitwayen, nou mars latet anler dan tout fyerte. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS.